Күндү сахам дьоно! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ис сүрэхтэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Кэлэр сыл биһиэхэ барыбытыгар или-эйэни, кыайыыны-хотууну эрэ аҕаллын. Кэлэр 2024 сылы Россия президена Путин Владимир Владимирович ыал сылынан анаата. Ыал диэн бу таҥараттан бэриллибит суос-соҕотох тэрилтэ. Ыалы ыал аҕа баһылыга аҕа соһор. Онтон олбуор иһигэр Хотун, далбар хотун буолар ыал ийэтэ. Эһиилги сылы Россия Саха сирин аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев оҕо саас сылынан биллэрдэ. Күндү доҕоттор, кэлэр сылга хас биирдии ыал этэҥҥэ туруктаах буолуохтун, дьоллоох-соргулаах, уйгу-бийэҥ олохтоох буоларын туһугар бары баҕарыаҕыҥ, ис сүрэхпиттэн мин эһиэхэ ону баҕарарбын тиэрдэбин. Саҥа дьылынан, саҥа дьылынан!